Gyda chynnydd eithriadol yn y nifer o bobl sy'n bwyta cig iar ac wyau, mae yna gyfle i ddatblygu busnesau i ddiwallu'r galw am y math yma o gynnyrch fferm. Gyda chymorth Agrisgôp, mae Arwel and Delyth Jones ar fin agor busnes wyau ar fferm parc ger Llangw. Mae'r ddau wedi bod yn awyddus i weithio ar y fferm, yn hytrach na chynnal swyddi llawn amser. Ond oherwydd prinder tir, dyw hyn ddim wedi bod yn bosib. Tan nawr. Ers symud yma 4 blynedd yn ôl, da ni wedi bod yn meddwl be fedrwn ni wneud yma i gael mwy i fewn i'r busnes. A da ni wedi bod yn cadw ieir ers blynyddoedd. A dyma ni'n meddwl, o ia, syniad da, da ni'n meddwl, awn ni fynd fewn i'r wyau. A dyna sydd ar y gyd gychwyn. Mi fydd na 16,000 o ieir yn dod yma. Ac mi fydda dwi wedi rhoi yng ngwaith i fyny, so fydda i adre yn llawn amser yn wneud y gwaith dyddiol. Da ni lwcus dweud gwir, da ni reit ar ochr y ffordd, a reit hwylus i'r lori eisiau felly dod yma i nôl yr wyau ac dod ar ffid a felly i'r ieir. Y peth cyntaf nathon ni o chwilio am gontract, a da ni wedi mynd hefo Lloyds, felly da ni yn prynu'r ieir ganddyn nhw, da ni'n prynu'r ffid ganddyn nhw, ac hefyd da ni'n gwerthu'r wyau yn ôl iddyn nhw. Mae cynhyrchu wyau yn fusnes sy'n werth 39.2 miliwn y flwyddyn, ac mae yna alw cynyddol yma yng Nghymru am fwy o gynnyrch cig ac wyau ieir. Mae Elaine Rhys yn cynnal grŵp Agrisgôp ar gynhyrchu wyau. Haid chi, dwi'n meddwl, haid chi siarad efo banc yn cael y cefnogaeth nhw, a mae costio o gwmpas £500,000, £500,000 tisio i cychwyn. Maen nhw dweud, os ti'n gwneud y ffigeri a siarad efo banc, mae banc yn licio wneud y pres dros 10 flynedd. Ond, mae job i gwybod, lle ni heddiw a blwyddyn nesaf lle mae y pres y wyau neu ffid. Ond mae bancs yn wastad yn dweud loan dros 10 flynedd mae nhw cyfforddus efo. Mae contract yn pwysig iawn, mae dad yn byd cael ei wyau a shed mawr heb rhywle i nhw fynd a cefnogi y banc, really. Ond os mae rai efo pres o dan gwely rach, ond haid ti cael y banc tu ôl ti, really. Gyda'r uned ar fin agor, mae Delyth wedi rhoi'r gorau i'w swydd llawn amser. Mae Arwel a fi yn hynod diolchgar i Elaine, sydd wedi bod yn helpu ni drwy'r daith i gyd. Dwi'n meddwl heb iddi hi, fysa ni ddim wedi cyrraedd lle da ni heddiw. Mai wyau fydd y prif ffynhonnell o arian ar y fferm cyn hir, mae Arwel am barhau i gadw tua 100 o ddefaid trefiot a biwla pur ar y fferm. Byddai'n dal i gadw'r defed. Dwi'n licio bod efo defed, yn Delyth dwi wrth y modd. Mi fyddai'n dal i weithio llawn amser fel adeiladwr bydde. Dwi wedi bod yn meddwl am y peth ers blynyddoedd, ond wwan mae o'n reality. Mae'r ffarm mor fechan, a dwi'n meddwl dyma'r unig ffordd fydden ni'n gallu cario ymlaen i amaethu. Da ni wedi rhoi 100% i'r peth, a da ni'n benderfynol iawn o'n ei dylwyddo. Mwyn yr cenedlaeth nesaf hefyd. Mwyn y cenedlaeth nesaf, i gario fel bod yna rhywbeth yma i'r plant ac i'w cadw nhw yn nghefn gwlad.